Hambai joto media rokno, media ni joto adong rokno. Tini je 44 je Kokborok sal, tini chwng o Khumulwng amchaio YTF, Tipra Motha tei TWF ni wngwi chwng oro tini kaisa rally himbotok khaijakha. Oro chini o panda o phai manjak phaikha chini Honorable CEM, chini Sir Purno Chandra Jamatia, tai chini Honorable EM Fisheries, chini Sir Rajesh Tripura, tai o jagani chini o amchaini chini local MDC chini Da Ganesh Debbarma, tai logi o chini YTF ni Central Committee ni adong chini Working President chini Pitor Dayung Debbarma tai Jiten Debbarma, tai chini o amchaini o district ni President chini Surjit Debbarma, tai chini General Secretary Central YTF ni Lemon Debbarma, tai hai kheno YTF ni dal bidal je Central ni adong tai district ni adong rok phai manjak phaikha, tai ang jotono hambai rio, jotono tai joto sara Tiprasa dophani lukurokno ang ani khani hamjakmung tai choban chibai yapharo o tini Kokborok salo. Chwng o Kokborok sal 1979 ni simi pali tongmani. Tini chwng o corona bemar jorao chwng tini aswk hodom dodom khe khailiya, discipline babe social distance maniwi chwng kisa chikonsa himbotok khaikha. Hambai. Kokborokno tei hasteni Tiprasa siklarokno borok bwskangni salo obo ba hai khe Kokborokno twi teibo awareness khlaiman uansukmung tamo tong? Chini uansukmung khe chwng teibo o Kokborok salno awareness khaina bagwi khali jodi corona bemar kwrwi hwnkhe chwng omono joto block o chini YTF ni wngwi chwng organize khe rwnai, joto block, joto district o chwng kotor program organize khainai chwng tei mane awareness khai rwnai o Kokborok sal chini history rok chwng o Kokborok salni madhyome o 19 je January o chwng program dal bidal jaga program organize khaijaknai. Hayung gwnangwi corona virus ni bagwi chwng taklai belai kheno kaham dorong khe khai manliya. Tobo chwng jotono COVID-19 ni jotono chini hasteni Kokborok sanai kokrwrok tai jotto rangchakni takhuk tai bukhuk chwng chini mani kok, Kokborok, chini hani kok, chini Tiprasani kok, jotono phaidi. Omo hai kheno chwng saimano 1979 bisi 19 tarik January o salo chini kwbangma Kokborok kokno twi nai choba khainai thwi thangnai Dhananjay Tripura hai chini Kokborok ni bagwi andolon khainai 3 March 1975 bisini simi obo hai kheno chini Tiprasarokni bagwi haste gwnangwi chini Tiprasarokni bagwi kaisa bathani choba khainai bo langma rwlangkha chini borokni bagwi. Obo hai khe o salni.